Watukufu wandzani ikao ngamdjo udunga matangazo yahe le daho la Tropic FM, la station du soleil, ntsosa na salamu ndo zahanyu, ze rehma za Mwenyezi Mungu nazimwendeleeni. Ngaridjihundrao ho mdjini Moroni, harumwa kapitali, usiku wa leo inu tarehi 22 ya octobre, mwaha 2025. Tsi umwambiani kako zidjo hudja, zidjo ukaya sirini, ko zidjo utsatsaya, zidjo ka dhahir, ze micro za Tropic FM, ngasi pepeyao unu Moroni capitale. Asi hazi ya uhusi, shiwari ya wadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Usiku wa leo nirionana na mwananyasi mtukufu Jean-Luc, Jean-Luc, 77, yapvo mdjini Mtsamdu ikao, we mngoni mwe madhwamana wahe entsi ya Komori, haukaya ye utowa eza hayi fikira. Jean-Luc, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wananyasi we site nkuu ya habari za Komori, Comores Info, habari za Komori, Chaîne Libre de Comores. Ngarifanyao micro-trottoir usoni mwa ye mtukufu woyi. Usiku wa leo inu mfunsami. Jean-Luc, wakati mdziro ikao mrungu wono, ema wakati yapvira, emifumo yapvira, e Komori ika harumwa balbala, usoni mwa ema ulamau, nana owaru, ani, ne daula, ze lera za swala zindra zipvulwa, pvarudi pvaredjei dingoni, ye mdru hama ndawe, udjo zionesa tafsiri hindri. Ani, mdru hama ndami izo ndjo uonesa, tsiwapveshela marahaba, tsiwapveleshea, tsiwafélicité, ema ulama wa dini waharaya e degré, okaya emwi degré Mwenyezi Mungu waeshe. Allah. Mwenyezi Mungu waeshe yapveha ze swala za usiku, apveha ne ze lera za uswali. Naam. Okaya efasiri ya utsia kadhwa, yatsi uswali o wakati. Efasiri ya utsia kadhwa. Naam. Ne mdru yatsi uswali o wakati she pvindi sha haja. Ewa. Enge yapvo, owaharaya, oharimwa ye nguzo ya Mwenyezi Mungu na Mtrume. Sallallahu alaihi wasallam. Owakubali, nani wongozi wa warutadi, waredjei oharimwa ye nguzo ya Mwenyezi Mungu na Mtrume, na ukaya uwo nde mtukufu, uwo nde mdjamalifu, uwo nde muadilifu, no mbwandru washenkeze Mtrume. Enge eni tsushenkeza Mtrume, apvo katsi harimwa ye sharia shahahe, katsi harimwa upvirizi wahahe. Enge yapvo, wanazioni. Kapvanu efasiri ya mdru yasoma, tsi nenda asoma ziyo zindji. Efasiri ya mdru yasoma, ni wa appliquer zo yasoma. Unu ngasina taradudi. Bahu. Bahu Komori. Bahindri. Wasoma eshizungu, W kesomo Y. Noto somo W. Wasoma eshiarabu, C kesomo jimu, yoto somo jimu. Wandru wao zijaribu zozo mbili, wandzo warenge zila harufu wasoma, wandzo wazikause, warisome ezo, ha wakati kauri amini, e Jalla Jalal. Allahu Akbar. Nguro amini Mwenyezi Mungu na Mtrume. Maana mwanadamu kana kwiri ya jahili. Apvo mimi ngamkazo apvo, wadjokana watarajamu, wanazioni, basi wasaka djaparo Ibrahim, le pala shiyo shasi ushila ze darasa. Jean-Luc, kutsona kaya wandru watandia, ukaya mufturia, watowa karari, yadungwa ne daula. Hapvaha inu warudi waredjei dingoni kutsona kapvo ze ndrongoo, ani yapvo kapvatsi mastehi yapvo. Yapvo ngaridjo hamba wandru wasubilwa, wakaula mlwa, au ngo wandru wakahanda. Mba wasubilwa, mbani. Basi yapvo nona le shetwani. Wanazioni. Ah, oui. Apvo nona le shetwani waredjei harimwa wo nguzo ya Usilamu. Apvo eni wasubilwa, wawahi waelewa. Apvo nwa astaghfiru, Mwenyezi Mungu ngudjo kubalia. Mwenyezi Mungu hamba ukaya, ye udjo mkosa hapvi ha istighfara. Udjo mkubalia, be shishume shahahe. Ngwambo pvala watawa. Kabla zimike watawa. Ndo wanazioni hau nde sirikali? Mimi ntsina hamba ni nde sirikali, ngamdjo hamba ndo wanazioni. Zabari. Okwa wandru wambwa ndrongoo yo, watsuzisoma, ha, wazelewa. Hoi. Apvo ngamdjo hamba ndo wanazioni. Hoi. Je. Wami wandru ngo wafanye, no tso tsilizo wasoma, e waka uzilenga wazi appliquer warende. Sha waka utoyenye daula. Ha? Waka utoyenye daula. Watoye Mwenyezi Mungu na Mtrume, nge watoye daula. Ba ye daula iyo ibehwa ni Mwenyezi Mungu na Mtrume. Allah. Allah. Eni udjo kamba kutoye daula. Naam. Apvo no towe Mnyezi Mungu na mtrume rangu, enga towe daula. Allah. Baba tsina Mnyezi Mungu na mtrume, apvo kapvadjo ka daula. Waka daula izo ziumbe za Mnyezi Mungu. Ha? Apvo nge lazimu zikeze harumwa ze amri za Mnyezi Mungu. Nge midji ikao kwadja twenyi, izila décret zalawa no usoni mwa ye djumwa, waswali, midji mindji, tsiono wa Masingani, mahala windji. Udjuwa nika tafsiri nde. Apvo tsi waferesheya. Hayi? Apvo tsi waferesheya, uka mtrume waye tsi. Allahumma salli ala. Kadjaka handza wane djihadi. Pvanu ne lolo liye Mnyezi Mungu ka nariwombe rife mashahidi. Inshallah. Nariwombe rife mashahidi. Pvanu mshahidi, ni yawaniya wo Usilamu. Shahidi ni yawaniya ze kweli zahahe yatsizulumihe. Eni mndru yawaniya ye haki yahahe, apvo ngudo fa shahidi. Msizioni pvanu wanazioni wahe daula, waka urongoziwa no wanazioni ka intsi haki. Waelewa hata wende wafanya mkontsi, le Moroni wakubali, yaani nda wanu wenyi, enye daula wanazioni, yaani wakofanya ze usoni mwa daula, wanazioni, warudi waredjei dingoni, udjuwa nika waswahili. Apvo tsi waliko ka Mungu na wabarikisha. Ba mndru udjo usubilwa hana la shetwani. Ngambo wana ndo usubilwa. Apvo ka wasubilwa. Ayi. Wangu waredjei wadja watubia. Apvo ka wasubilwa, mndru udjo usubilwa. Wasubilwa hau wasomo nayi. Ze aya, hau wakandza watowe. Apvana aya yasomwa nayi, apvo kudjangalia hosoma. Kapvana aya yasomwa nayi, nyuma ka mndru kadjangalia hosoma, apvo wandru hawasubilwa. Wandru hawasubilwa, wanazioni. Ha? Wanazioni wanu wandra watowe daula. Sili watowe daula, no wandza wabadilishe swala. Allah. Daula wawo wandru waumbwa. Waumbwa ha mandasi, ngwadjo hukumulwa mandasi. Apvo eni yende wakaya subhanallah, subhanallah, na mswali wakati waswali, tsimferesheya. Ule mredjezeshe imani, arijadidishe she imani, arijadidishe wo Usilamu, Usilamu wahatru no bariki uhe dju. Upveshele marahaba ye midji, upvesheleya wanazioni wandru waharaya hau. Ngwapvesheleya marahaba. Nguonesa ukaya wanu wanazioni ikao wahimile daula, wandru wasindimia ukaya. Andizo ngarendelea horedjei dingoni ukaya. Tsi waferesheya. Babu sha wandru wasubilwa. Apvo waka wasubilwa. Tosa na salamu ndo zahanyu nga ni pvadzima na mwananyasi Jean-Luc, 77%. Na mpartage émission yahatru, weyi mna mission, mna micro-trottoir, kana rimfanya usiku wa leo inu, leo le 22 octobre 2025. Ikao si uhamba ko zidjo hudja zidjo ka sirini, ko zidjo tsatsaya, zidjo ka dhwahiri. Ze micro za Tropic FM ngazipepeyao hunu Moroni, mon père. Asi hazi ya uhusi, shiwari ya uhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Jean-Luc, Jean-Luc, mon frère Jean-Luc. He hawa siasa ye maesha ngo yaono namnadje usoni mwa Komori, harumwa ye makati yanu. Udjo tafsiri hindri. Maesha ya wa Komori. Tawe mlemevu leo Jean-Luc de. Ani ntsi mlemevu. Ye maesha ya wa Komori, ntsina udjoni ya ndjiya ni ya tarajamu lololo, aka ye maesha ya wa Komori. Sisura ba ahe ya zabira. Ahe ya zabira. Ye maesha opvanu yatsimbiza. Naritsodo mba ze duwa ritsiredjei pvondze mwa mdji no mahangani, ridole madjaya, djeze mbuzi. Labeka. Andedjai hamara ya mimi. Naam. Naritsodo mba ze duwa. Nazike muhanganyi hatru. Allah. Ritsiredjei pvondze mwa mdji. Allah. No mahangani, Allah. Ridole madjaya, djeze mbuzi. Allah. Ka izo nionao, anifikiri hama. Allah. Ngapvo la mani. Mani? Zamba, mimi na, nzambo ngamdinza mbetse. Mani, mani hama zinyama. Ngapvo la mani, hama zinyama hokaya. Kapvana imsha toba ufa. Allah. Kamwe nda tabura tumili ndaru. Naho ne ruhangela wao, ne shilo mwa uninde kapwa mani ya marinde hatafuna ta umbane mdo fanya. Vomie yale. Inde daraja ra waswili kwa daraja ra waswili. Haina we daula wa komande ngapvo Ntsohole, ngapvo Ireo, ngapvo zabari djoko la mani. Ani rongowa. Ani pvanu yeka ye daula wa komande. Yo kapvatsi mahala zinu zitsiyo. Sha pvanu wandjo mo poubelle. Ula tsuka zinu kazitsi. Allah. Wala ngwandje uka kapvatsi mapesa. Ila tabu. Allah. Oka we uka ana tsamba unike. Ni ule. Wo ikatsina, wo ikatsina, wo ikatsina. Abu kapvatsi sawa. Ande djela suala. Owandjo mo poubelle. Allah. Wewe ndo wapvondze. Ula tsoka shahula kashitsi, wala ngisho na kutakiwa kubeli. Apvo ngisho. Shahula kadjakana, ya ula. Pvanu ntsi yeka ngandzo ike ndjema. E maesha ya usiku yawo nde très important. Ya usiku. Ya usiku. Ukaya, ika e maesha ya usiku kadjakiri kuna udjo kana ntsu mbili. Allah. Kuna udjo kana ntsu mbili. Ha? Ezinu, zidépense, ani mimi ndo kana me unike lali djana na ule, niko kazi kundi mkatali pena dju. Sha ngaridjo harumwa émergence. Wanu émergence, yonu kana mwenge wanu ne émergence. Djabo ko wa, kutsu amini uka entsi ngaridjo harumwa émergence. Ani émergence iyo, nke meshenga umeme, apvo ni yo émerger. Uka ena mndru kushila akimilikishe zahaye, ena mndru kufanya zahaye. Ani eka wo yahamba émergence. Awo wambiwa, eka wo ndo fasila émergence. Eka ngasi sawe maesha. Apvo ni ndarma émergence. Sawe kutsu iwona. Mimi ntsuona. Nge renouveau ikao hapvaha inu ngariwonao harumwa daula zahatru. E renouveau. Renouveau ila mese eta so hali wayatsa kwadjelewa, wawandzisha kwadjelewa. E mana renouveau. Ngarendao harimwa za nyumeni. Za nyumeni, we kutsoka. Yenda zi, yeza, ni senda zi, yeza malizi yonda zi. Yeri maliza ndapva. Yeri keza ndapva ngari shilo ndapva. Ayi, kutsonoka, daula sirikali ibadili wanadamu, harumwa aéroport yahatru, ngaridjokana aéroport international. Apvo ni njema, contraire, idjo apvo, apvo ni contraire, apvo wendjezo witsi, wendjezo wo ulevi. Ayi. Ndio tu hazili kena wiba. Ah, sha ngaridjo kena aéroport njema, yo émergent, yo renouveau. Ndo kwa wehila. Allah. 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 Ani nyumba njema, kedo pula yeliwa. Ma fonctionnaire ngwalipvwao, hayini mwizi. Jean-Luc, kutsushukuru mbapvi yo. Komori ma fonctionnaire ngeso, kadjatimize milioni ya pita. Owafanya wazi kodjatimizi mengo milavu. Yapvo ngo to crise. Oko tsutowa crise, otowa crise, ndeka imesha usiku ya, yahe Mkomori. Yahe Mkomori, yasahilishiwa, wola weka ule ufanywe hazi. Apva ule zira djana shina ule mkatabiku. Apvo mimi nganifikiri ama ntsudjuwa. Pvami ntepolo bilo wala zani, shiyo ni calcul yahangu. Allah. Iyo ni calcul yahangu, ndapva mi tsi daba. Ah, mrungu wono ze raisonnement ikao ndizo wonisao, wanadamu wendji waheya pvanu, wakubaliwa made mwana ma, mwana shangu Fahar, Bakari kao ngudjihundro Marseille, nguoniso ukaya, emze hakika Mwenyezi Mungu ani, nge harumwa raisonnement ikao, zikantsi. Ngele shawiri ni Jean-Luc. Le shawiri ngilo na Mwenyezi Mungu na mtrume huri nanda ziwone mwenye shawiri. Mtrume mwanadamu, parce que mwanadamu waumbwa. Wisa tamaa, daula kena ubadili ndrongo pvanu. Djaisa tamaa ya usoni mwa Mwenyezi Mungu na mtrume kayo fanya izo yatsawo. Sha eka mwanadamu, Mwenyezi Mungu ni mtru alitefanya ndjema. Eka ngwandzo, sha eka katsuandza, kazina mnendeha. Sha kutsuona omwendo wahe daula inu kangwadjo ubadili ndrongo, hango badili ndrongo. Jean-Luc. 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 Ah, la, la, la. Rangu 2016. Rangu 2016. Naam. Hata leo 2025, yo mahaminga, yo 8 ans ou 9 ans. Plus. Simunelewa. Mhuu wahe daula, fakhamat rais, nge ya mwana mdoka ka, mwana mdoka kana akili. Mdudu munu tembaoni. Ha? Ani 2016 hata 2025. Inga uya pulo na, ndayi. Ayi, ngasina lapitali El Maarouf tse ila nge wa wao ngardo. Ayi, ngapvo mpare za tilo harumwa zisiwa. Ema jovie watu, wananje solo mwenze ngodjo wandese ze nyumba. Ayi, ngeze pare za tilo harumwa emidji, harumwa zisiwa, Mwali, Ndzuwani. Yotsi mastaajabu. Ayi. Yotsi mastaajabu. Walizeko ndekani mapare, no walizaya. Jean-Luc ngoremwe daula, hawa pvanu ngo kozo mkozo, basi. Zoni sure ma sirikali. Parce que mimi ntsu ma sirikali ngana mwe logique. Ayi. Ngana mwe réalité. Réalité nda ina mwa ngasina mapare. Kapvadjaka mapare. Yotsi, ani harimwa dunia, pare kafanywa bila. Labeka. Harimwa dunia. Udjaponesha sirikali harimwa daula, wafanya bila ya pare. Ila ki ila ufongu, ila obligatoire wafanye. Onu wanu na magari luxe. Onu hambiyo. Inu ngwalipva patente, magari ya ngwalipva patente na impôt. Qu'est-ce que c'est que ça ? Hayi. Yo tsi bila. Ha? Anga piko tuko ni ngoshifanya tatu shiju. Ha, yo c'est normal, c'est normal. Unene, Jean-Luc, le Ani pare, kado fanya bila. Alaikum salam. Salam, alhamdulillah. Naam, naam, naam. Narendele. Pare kado fanya bila. Wandru fanya bila yahe maesha usiku, wandru fanya bila yaho unono, wandru fanya bila yaho msomo. Ha? Na sasa, na sasa ya. Shaka, sisi ngaritsha pare, ngarunga nyumba. Sharaka mdjaunda. Wandru wadzadze hatru na baba hatru, wasasiti. Abdallah Sultan Mohamed, ntsohusana salamu ndo zahanyu. Ngariziyawo emna micro-trottoir watru oyi, osoni mwa Jean-Luc à 77 %. 2029. Ezi ngendao Ndzuwani. Ewe upande wahaho. Ngadjo ravoti pvanu. Kun fayakun. Upande wahaho. E sharia ribaki harumwa e sharia shinu hau wabadili wa shasaya. Ani, eka tsamba ribaki. Eka tsamba shilawe. Ngapvo wambo zindji nuka zabadiliha. Mimi, ntsoshwa wonu waunao. Sha, mimi nganifikiri hama ye tournante kedjaribeli ya marunda. Ewa. Napvo ntsu ile metsene Ndzuwani, ntsu ile metsene Mwali. Ye marunda yaribeli ya ndo kanelewane ba. Ani, oyi mwanama, oyi mwanama. Sha heni adja atawale kutoba inu yahe. Ewa. Ye bila yahe tournante wanu watru kunonesa daba. Eka Mndzuwani hatawala, baba pvo, inu yatru. Mwali hatawala, inu yatru. Mngazidja hatawala, ani inu yatru. Ha? Apvo mi ntsuona importance wadjuwao ndawo. Wadjuwao, wakaniyo, wakulilia. Pourquoi pas inu Ndzuwani? Wake tabira. Aha, ibirije. Naye Colonel Azali Assoumani Al-Akhir Ousmane Azali, habadili ye sharia hamba 2029, ngarendao rangu 2019, ha changer constitution. Shivotewa. Ha, Jean-Luc, rongowa. Udiwaza karifa référendum pvanu. Ha, utsitsehe. Ha, leo inu, iyo nde tour ya Ndzuwani. Mwali waboka, sisi ngarudungao tour ya 2026 ya ukaya, Ahmada Eli wahamba, Ndzuwani waledjeza 2021, sha wa Komori, baadhwi yahao, baadhwi waharaya, ngapvo watweyi e sharia, ngapvo wamba kapvadjafanywa sharia. Ehe, ngelewa inu, sababu wandzo wambe pourquoi yenda Ndzuwani. Ha, rongowa ba wanu ngoni ho ba. Ah, ni ntsudjuwa. Ah, rongowa, rongowa. Saya, o wakati Mndzuwani. Naam. Yakubali shahe sharengwa. Apvo mi ngalilo shangu mundjendenge. Yakubali shahaya, owe mwe daula habadili. Habadili mwendo. Amba haini isiwa ngadjo uruma mahakume. Ehe, ye mahakume raruma, mfano exemple. Zina tsidjela hula nasi. Ngodjo zise daula pvanu. Ha? Ngodjo zise daula pvanu. Zina uzise daula. Ah, ingo, ingo. Ngodjo uzise sisi maraya. Parce que izo mana fanya ula bo pvanu maraya. Pvanu kadjo tawala mahulinga. Abeka. Pvanu tawala wanadamu. Allah. Ani yapvo ngadjo uzisa wasika. Yesho daula ri ulwindi. Ni mahakume ya Colonel Azali Assoumani yao. Yesho daula ri ulwindi. Kabisa hula zéro. Zéro. Kala mbali ulu zéro. Wonarizi ayi tournante inu. Ketsi mrongowo ka, ketsi na mabarunda harimwa masiwa. Ewe, ehe, nge iyo wadjo itwa mafaka ndayi wewe. Pvande wao. Ha? Mana Mwali kwana ukiri. Ndzuwani kwana ukiri. Wendjo, pvanu ngasi kuno tumia wa, baadhwi ya mala wone wahila. Sheya, sheya. Kashida nge na hali hata mahakume. Mwali yake na hali hata mahakume. Allah. Mwali kahudécorer, Ndzuwani kahudécorer, za Komori kahudécorer. Allah. Pourquoi pas? Allah. Ani apvo tournante, leka ilawa, leka kedjela, wantsono ka ilola maru. Allah. Ha? Allah. Mwali nde puru ya ndrabo, Ndzuwani nde puru ya ndrabo, Allah. Ngazidja ngarino lapitali ya tutimu. Allah. Apvo yuri. Ah, mimi ngenzi yapvo. Ewa. Ah, mimi sina mahala ndema o. Sa ndema o logique. Ngawa logique yao. Watukufu, micro-trottoir yatru yisa, tsidjo hunika dakika mbili, eka ngawe na fikira, waziduwaza, hau ndrongoo wadjo zitekeleza wana wa Komori, wa Mwali, wa Ndzuwani, wa Ngazidja, usoni mwa e maesha, ikao ndo rausana pvanu, rizie, e mna micro-trottoir watru. Fikira hindri yani, ikao ndo zamba ndrongoo, Monsieur Jean-Luc, à 77 % hapvo mdjini Mtsamdu. Tosa, na salam. Uduwaza hindri, Said. Salamu alaikum, ngani mrongozoni, e masiwa yo mararu. Ngani shoka ngapvadjao inu shambwao Assises Nationales. Isa ngedjo ka le 17 février. Pvo wadjo ka hwenda, pvo watsodjo ka hwenda, almuradi eni wadjo henda, warirongoleye masiwa yo mararu. Zindza hindri za sizi. Ntsudjuwa nisho kumatori. Ntwaliye ukaya, e tournante ilo la marunda, kedje ilo la marunda. Eka ilo la marunda, bismillahi, wadjo henda, na mwelewani. Eka kidje ilo la marunda, bismillahi, o wadjo henda, nwarirongoleye. Jean-Luc, ele ze fikira zaho. Izo ze fikira zaho. Mimi, eka ngami pvo ntsidji pvanu, ntsidja vacances pvanu, Jean-Luc, wengo djoka, mi utosa. Ouais. Kapvadja paro djamba wa matangazo pvanu itso tsi ndami. Tropic FM. Ndrabo kweli. Za kweli. E udjo nike mbawa inu wasuya hindri, osoni mwao, wandikao, wo wirema, no wandikao wo hikubali. Ani mimi, wasodjo wanika, o wandru wairemao, wao tsi wandru ikao, welewa e fasiri ya journaliste. Yallah. Baba ni mndru ulo na wiko, ngusome journaliste. Yallah. Yallah. Ani journaliste. Naam. Nde urengo ne zembi ne zindjema. Naam. Zitaraja mndru ano wendji. Yallah. Nde urengo zembi zahambwa, wandru wazishiya, wazifanya révision. Walauza. Walauza. Naam. Nde urengo zindjema wandru wahamba, ani yaoneka mndru ola harungu wandru. Naam. Apvo mi tsi mféliciteni, ngamdjo ubariki nyeshe. Inshallah. No wambia ka wandru walole ze viko. Waresi. Walole ze viko, telefoni za viko. Za wiko, za wiko zile na waresi. Naam. Parce que mimi. Naam. Pvanu mimi, mi tsi mtrangazadji. Naam. Sha mimi, nitsika organisateur wa shama. Naam. Ande sauti yahaho huzoeya urongowa. Apvo tsidzoeya urongowa. Ya Fatahu, ya Razaku. Naam. Yapvo kapvatsi woyi, kapvatsi woyi. Ngo yandzao, ngo yandzao, ni daula Tropic FM. Mimi, mi opposant. Hayi. Mi tsi harumwa parti. Sha ika ngarongoo, mi tsi ndo rongoa ha fasiri kati ya shamani, mi rongoa fasiri za wo wendji. Ya he peuple. He peuple. Yallah. Ya Fatahu, ya Razaku. Kamngunelewa. Monsieur Jean-Luc. Mimi eka ngarongoo. Naam. Ndapvo mami parti fulani. Wewe. Mi urongoa he parti position. Ayi, urongoa Komori. Ezi tsukiri. Sina uhe harumwa réseau, nambe kaya yezi ne pweja, une pweja, ngandjo mana mfanye djao. Ngandjo mazimbi wafanyao. Ngo wayandzao ye Tropic FM. Ngo udjo wanika namnadje. Ngo wayandzao wako ishiliya wa ipo. Wayandzao. Naam. Wotsi wono kaya ngo harimwa haki ya fasiri, wa ile fasiri ya journaliste. Ya Fatahu, apvo ya akili yahao ngiyo ndjema. Naam. Ukaminya ngu ketsi mbi. Ah? Ça, c'est vrai, mi amini, ka mi, ngo raisonner. Mi dji raisonner, swafi. Ah oui. Ka mimi, Jean Félix. Mimi, mi ukaya, harimwa zina uzisiwa. Azo kweli. Kudja paro sha weli nyiba. Ndja paro dévier. Jamais. Zina uzisiwa nga zuji. Na uvulie pvontsi, na uvulie pvontsi wa Komori. Tant pis pour moi. La bega. Ama, bata yule ndiko shifara ta. Mi tsi shitsi. Na uvulie pvontsi, na udo uvulie pvontsi. Ah? Ani yezi ngazidjuwa mazembi zahao wadjofanya ndjema. Djapvo ko wamba ka yezi ketsulinda nayi. Sha pvo kwatsu yandza. Ewa. Na mndru anga brise défaut, wadjofanya ndjema. Hapvo Komori koko djeli ofisi ya opposant. Opposant olele tsuku sirikali yafanya ndjema. Alekeza, hao. Alekeza. Naam. Ukalo nde wambo ze zitokini, no, bahafanya. No, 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 no zintsinzaya. Sha hunu ekala amba, na ulele ya rengwa. Apvo kamdjofanya ndjema dje. Hayi. Nampare mndru muzise ukaya, pvanu fasiri, ze régime zihandraru. Wandru nambe wa Komori welewe. Ze régime zihandraru. Pvaha régime ya dictature. Pvaha régime ya démocratie. Pvaha régime ya révolution. Eyo rilo nyo hindri? Ba, yo tsi yo myamba, ngandjo wambie fasiri ya démocratie. Naam. Kabisa kodjelewa. E fasiri ya démocratie, ndjitamko una fasiri ya. Ndo huriya. Adi yapvo tsika ndeni wa tafsiri yapvo, eka kwadjelewa. Sha ye révolution, mimi révolutionnaire, parce que mi tsika lisoli. Ewa. No ukedja kena projet. Ewa. Ye hamba ye mrenda. Djapvo mimi nganikazwe yapvo. Marhaba. Watukufu waheshimiwa, tsimféliciteni. Marhaba. Nimwaridunga, tsimféliciteni, nimwatsudu, ngamdjo uliwona tsena, tsimféliciteni. Marhaba. Marhaba mbika, na ndo mbaze dua, ntsi yahatru ike djuu, ibariki, iyenshi, usilamu wahatru udumishe, wendeleye, pvatsi ndje pvatsi la duni baina ya usilamu wahatru, pvapvo ni ndjia fitna ya usilamu. Na apvo kapvatsi mndru dje nyumboni, mndru adjona apvo ka, samahani, samahani, non, pas possible. Marahaba mendji watukufu wandzani, ikao mwishiya Jean-Luc, mwana Mkomori, yapvuwa ho mdjini Mtsamdu, 77%, atsamba ze mbale, osoni mwa ze micro zahe le daula Tropic FM, osiku wa leo le 22 octobre 2025, harumwa ye capitale yahatru, na udo vuliya pvontsi, na uvuliye pvontsi, tsena na uvuliye pvontsi, ko zidjo hudja zidjo ka sirini, ko zidjo utsatsaya, zitsodjo ka dhwahiri, ze micro za Tropic FM, ngazipvepveyao. Asi hazi ya uhusi, shiwari ya uhadile lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu, wa ila lika masala.